Amasapen question chu ahile, Lhagao Theng hi kikoppi thei e hilou ham, itobang ham ti ahin. Anina a, Lhagao Theng hi iti a ichan u ham. Athumna a, Lhagao Theng hi hoilai mong mong a hi um ham. Alina a, Lhagao Theng hi ipi bol dinga ikipe u ham. Angana a, achaina a, Lhagao Theng a dim kiti isei in, Lhagao Theng a dim chu ipi hi a, Lhagao Theng a dim chu koi kin ham. Mi tamtah in Lhagao Theng kachang e eitiuvin. Living room, common room chabi hi ama eipeuvin. Lai chun aning a eitousah uvin. Room dang jouse chabi eihon eikikoi uvin. Natong lou in nakoi uve ati chu. Ate ho, room ijat nom e nalungsunga. Mi vetdana, seiset nomna, kilosetna. Hallelujah. Pathen lungsetna tuni damna bitna eipeh uva, phat pha chule houbung houin hibang nomtah a ama houkhom thei dia Pathen iboh jin Pa Pathen masapen in thangvah uve. Houbung mite ho jouse kajana chule kangai nau chibai le salam. Jubilee Committee Chairman Pu ahin toh khompi jamtah lamkai ho chule houbung Chairman Secretary lamkai ho nahiuvin. Tobang phat kangailut tah ase houbung mite ho toh phat kaman khom thei dinga hin geldoh a hin deisah nachung uva kipa thu kahin sei e. Tuni hi keiho kimanchah lai, keiho um lai, mi classroom a ana kikhop lai, ipi sei ding ham. Trunk box na uphu sunga labu Bible kipoh a, kihom a, tah le kinungpoh kijong lai, guitar jong hin kipoh a na, kinungpoh lai kageldoh le. Hallelujah ti theilou hipouve khat te ho. Pathen in umpi mong mong uve na. Tunia hiche laiya houin jong inei tau, chule houbung ho jong chan hi chun pastor pa toh kimuto jep in, houbung family jat mong mong hiuvam kati le, 270 lang alhing tai tin, khanglai mi mi jong 700 lang aphai ati le. Pathen in umpi uve ti hetna hin kipa um behseh in, hallelujah tin Pathen ithangvah uve. Pathen lungsetna jal in tamtah sei ding kanei in, hiche lhong chu sei sei kit leng, koipa khat lou kona che le lou gal a khu ho ana chon ni toh kitoh in, alam ho chu khin khin le natong lou nakile tiuvin. Ahi tobanga chu ahi chu thu sei sei leng, kathusei ding seilou kakile ding ahi, ahi chu lhepna ahi kati, ahi chu seilou dinga kaum ahin na. Tua hi Pathen thu joh sei le hon tin, kahung kigong in. Tunia isei dingu hi Lhagao Theng itobang hi a, ipi hi a, iti ihou uvam ti pa hi ana gelkhom leu tin kahung kigong in, Lhagao Theng thu hi isei ding ahi a le sei ding tampi tah aum ahin, abon chakei la kisei jou lou ding ahin, sun nilhum ding ahin, isei dingu hi ipi mong mong chu ham ti alhangpi a hetna dinguvin, phat kipi sunga seichai ahi theina dingin, a message hilouvin, question answer in kahin bol in na. Hiche question chu answer kahin bol jiji a, keima lungsuh toi louvin, eiho lungsuh toi louvin, Bible hiche sei ji a, hiche sei hi ti pa chu ibol jiji a, isei chai dingin kahung kigong in, question nga kahin gong in, apoimo dehdeh ho. Amasapen question chu ahile, Lhagao Theng hi kikoppi thei e hilou ham, itobang ham ti ahin. Anina a, Lhagao Theng hi iti a ichan u ham. Athumna a, Lhagao Theng hi hoilai mong mong a hi um ham. Alina a, Lhagao Theng hi ipi bol dinga ikipe u ham. Angana a, achaina a, Lhagao Theng a dim kiti isei in, Lhagao Theng a dim chu ipi hi a, Lhagao Theng a dim chu koi kin ham ti hi chang nga hi tunia ini gelkhom dinguvin kahung kigong in. Church Council kiti hi aum jiji in, amasapen chu Jerusalem Council a ana um in, a Council kiti ana um in, Paul holoi lamkaina a houbung a tahsanna hi adih pa hi aum theina ding le mihon chom chom anei phat le hiche joh hi adih hi ti phondohna tobang namdetna hi ana nei jiji u ahin, chulai a chun penthah kiti le sochatna kiti hi circumcision ahilou a le eiho thilpha ho bol vang hilouvin tahsanna jeh a hi penthahna kichang hi ti ana sei uvin. Ahung chalchal in council tamtah ahung um in AD 325 chun Nicaea chun council ana um kit in, chulai a ana sei thupi pen tah u chu Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen hi khat ahi ti ana phongdoh uvin. Hilai a seinau chun Lhagao Theng hi mihon Pathen kihe, Jesu Christa kihe, Lhagao Theng hi koiman ana kihe behseh lou thu ana hin na. Chai Lhagao Theng hi Pathen ahi ti hi cha chu ana nomdat u ahin. Aban ana hung chal kit in hiche council tobang ho chu 1974 kum chun Lausanne a World Evangelical Council kimutona ana um kit in, chulai a ana lamkai ho chu eiho het thei dingin, Billy Graham kiti ho chule John Stott kiti ho ana hiuvin. Hiche lai a aseinauva, tamtah aseinauva, Lausanne Covenant atiuvin, Article 14 na khu ivet na hile, Lhagao Theng hi penthahna jong ibolpeh u, chule penthah jouva Christian hinkho manna dinga hi aman ibolpeh u ahi ti hi agolhauvin na. Hiche ho chu tuni hin ahi ngut ngei e ti theina dingin Bible changa ipi chi a hiche asei, hiche a hiche asei ti pa chu na ve leu hen ti hi kahung kigotna ahin, taona chomcha nei hitiuve. Hallelujah, Emmanuel Pathen, vansang chungnung pena um. Kum 30 jouva, chulai mun houbung mi kangailut tah hiche houbung mi toh phat mang khom thei dinga, keima kiheilouva kaneipi toh nahin puilut hi kangaitun Pakai, kakipah behseh in, hallelujah tin nangma kahin thangvah e. Mi school a, mi classroom a kakai lai u kagel in Pakai, kanuh gui abingin. Tuni in navahchoi la sah ho jong kamu na hile Pakai, malai a kivahchoi la sah tabang ahi tapon Pakai. Nei umpi uvin, nei phatthei boh uve ti hi kamu na hile, o, Shillong chunga naphatna jeh in hallelujah tin nangma kahin thangvah kit nahi. Tuni nathuhing kasei ding hi Pakai, mihing kam le mihing bil a kangai uva, kasei uva kangai ding u ahile, kahetnauva umdan ding, keiho a hi imacha atoh lou ding ahi jeh in Lhagao Theng ka Pathen nangma in nathu hi hung seipeh uva, hung ngaipeh ding min kei jong kalei kakam kalungthim kasei diu se nakhut a kavopsan, houbung mi ho jouse jong kalungsung u kapumpi nakhut a kivopsah uve. Nangma loupi ding, nangma neiseipeh uva neiphatthei boh ding ngap ka Jesu Christa min in katao u ahi. Question number 1 na lut peh hitiuvin, kum 20 tabang houin umlouna muna um kahin, IIT Guwahati kiti chu fellowship ho jeng jong kiphatlam tah a kibol ahin, houin um theilou tah sangin abol a hijongle boi thei didi muna um akihi jeh chun, in muna kain neipi in open home ti tabang ministry abol in, chulai chu chapang ho nop phat le hung kikhom uva, taokhomna nei uva, Bible study kinei ji hin, chulai ho a chu amaho toh kalhah khom u ahin. Hiche a chu kathusei dan, kahin thilbol dan hi tamtah le chapang kei non nasah mai thei u, hiche nu le pa te ho le houbung mi hon nei ngaithem uvin lang, kasei lona pen tah chu question answer kati jeh a chu, hilang group in answer neipe ding, hilang group in answer neipe ding kahin ti mai thei ahi na. Message ahipon tuni hi, hithil hi hiche kisei ahi, hi momo nam ti chu ivet chet ding jeh a chu interaction a khat nei le hon pha ding ham kahin ti vang uve ahi na. Iham tah phamo isah u jongle nei ngaithem uvin lang. Question number 1 na hin dong peh inge katin. Lhagao Theng hi kikoppi thei he hilou ham? Achung langa tou seisin in sei diu vo. Kikoppi thei he ti seisin nakhut hin tung diu vale. Langa te hon la, Lhagao Theng kikoppi thei he ti seisin nakhut tung diu te. Hinge, hallelujah. Lhagao Theng kikoppi thei ahi ti chu ipi jeh ham itile, mihing toh kikop theina dinga ngaisa jouse hi aman anei ahi, ajeh chu atahsa chu kimu thei lou jongle ama hin mihing hina tobang ho anei ahi, hiche mihing hina kikop theina kijah ho chu ipi ipi ham, thil het theina inei chu na, intellect. Anina a emotion inei chu, deile deilou het theina. Athumna a, hiche te ho chunga chu thulhuh theina, will kiti sappao a hiche khu inei chu na. Kanu toh kakikop theina jeh ipi jeh ham? Adei adeilou kahet thei chu la. Kabol nom tah chu. Kabol nom vanga chu, abolna ding pa decision la hileng, kabol lou thotho ding chu. Ahivanga bolna dinga chu decision kalah a kahin bol phat na chu, ama lung hi katu chu. Ama jong kei a ding hitan bol phat na chu kakikop thei hon chu na. Lhagao Theng jong hicheng thum hi anei ahi ti chu masapen a isei hihen na. Ahile hiche chu eiho lungsuhtoh a isei ham ahipoi. Bible in asei jeh a chu isei ahi ti chu. Hallelujah. Number 1, Lhagao Theng in thil hethei e ti chu hoiya pat a imu ham itile, mun dang tamtah um jongle, Korinth 1 bung 2 chang 11 na chu ivet na hile, Lhagao Theng hin Pathen lungsunga thuguh um ho agaholdoh, eiho koma hung phondoh ahi ati chu. Mihing lungsunga um, mihing dang kona het ding ham? Ama Lhagao tilou, hiche bang chun Lhagao, Pathen lungsunga um jong Lhagao tilou koi dang ahet lou ahi ti chu, thil hethei ahi na. Amen. Lhagao Theng Pathen lung thil hethei ahi. Anina, Lhagao Theng hi kipah thei, kipah lou thei, adei adeilou nei thei ahi hetna chu Ephesi bung 4 chang 13 na chu ivet na hile, Lhatdoh nikho dinga amaho nakinam nau Lhagao Theng chu, sulungnom mo hi nati chu. Na, chuchu ahile, kipah thei, kipah lou thei, hetah chu, emotion anei chu. Athumna chu aman decision lah theina will jong anei e hi chu. Hoilai imu em itile Corinth lang mama iche le Corinth khat bung 12 chang 11 na chu. Lhagao Theng hin hiche thilpeh ho hi koi chu koi chang ham ti aman ahop tua, ahoppi ahi ti chu. Will jong anei chu, na thum isei hin. Lhagao Theng anei ho chu, thil hettheina, intellect, anina emotion, athumna a will anei ahi, chang thum anei jeh a chu, mihem toh kikop thei vang, kikoppi thei ahi ti chu. Amen. Amen iti thei uva. Ha sei deu deu tong mo khat to. Atuni chu khat phat na kimang khom a chun, ha pipi nung peng jong le chun, kon complain abol ding jong hilou na. Jonggi Cho kiti na het deu hin South Korea Doctor, Pastor Jonggi Cho houin lenpen nei khat ahin, houin member jong lakh get aval in na. Aman Lhagao Theng toh kikop thu aseina a chun jingkah a kahung kitho le, o Lhagao Theng jingkah apha kati ati chu. Vai kon dinga, vai a kahung kipatdoh ding pa Lhagao Theng tunin hiche lai mun a, hiche lai mun a, hiche bol ding program aumin, nangma lamkainan gabol kit te kati jin kakilhon khom ji ahi ati chu. Kahung kile pat le, o, Lhagao Theng hiche lai mun a chun hiche tabang chu nabol doh kit nabol pha tave. Hilai mun a mi ijat huhhingna nanchan san nabol pha tave katin. Kahung kile ngol ama pa chun nale seiphatnan kadim ji e ti chu. Hallelujah. Masapen a hiche topic isei a, hiche subheading isei a, challenge kibol nompi na, kitep nomna pen chu ipi ham tile, nang le kei in Lhagao Theng ipi ti ihetna, ipi ti ijan ham, ipi ti ihoupi a, ipi ti ipachat ham. Mihon Pathen Lhagao Theng ipi ti ajan a, ipi ti kikoppi ham, nang le kei in ipi ti ibol ham ti chu, phatsasa in, eima le eima kidong in, min hitia abol thei a le kei in jong kabol mo dem ti pa chu nagel hen ti kitep nom masatna hi hen na. Question nina, Lhagao Theng itia ichan u ham? Ipenthah nia, pate ho, ipenthah nia tiuve, i-oi uva. Ha? Hi mong mong. Nute hon, hoilai Bible changa kimu ham nan sei diu ha? Hoilai a chu sei am? Ipenthah na peng kahi kati le chun kei sei hilou ding chu, Bible in asei teitei ding chu na, chuchu hoilai Bible changa kimu ham ti chu ahi. Asei thei, isei nom im uva, asei thei soh kei chu hinam jongle, asei nom im khau le kati thu ahi. Ephesi bung 1 ahin na. Chang 13. Napenthah uva chu Lhagao Thenga mahar kinam nahiuve ati chu. Hallelujah. Mahar lima nabel nagel nalai uve nahon. Hilou pi chu khat te ho. Mahar nakinom nau Lhagao Theng chu sulung nom mo hi nati a le mahar hilou pi chu Lhagao Theng chu seina chu Ephesi bung 4 chang 13 a chu na. Hiche banga chu Lhagao Thenga mahar kinam nahiuve tia Lhagao Theng eikipeh ni chu ipi ni ham, kapenthah ni chu. Penthahna kanei Pathen cha kahi ta chu, Pathen cha kahi chu Pathen in accept abol chu, abol a chu ipi abol ham tile kacha ahitai, chuchun ama melchihna Lhagao Theng kapeh ti chu. Amen. Kapengthah tan hinla Lhagao kachang poi iti dinga le Pathen cha kihilou ahi ti chu Rom bung lang chu ivetna le, Rom bung 8 chang 9 na chu ivetna le, Pathen la, Christa Lhagao neilou chu Christa ahipoi ati chu. Na. 12 na chu, Rom bung 8 chang 12 na chu ivetna le, Pathen Lhagao Theng puihoina noiya umlou ho chu la, Pathen cha ahipoi ti kijoi chu la, kapengthah tai Christian kahi tai tia lungmonga nakium. Ahivang Lhagao Theng kanei e ti accept ibol lou a, acknowledge ibol lou a, ama puihoina noiya umlou jeh a chu Pathen cha kihi kit lou ahi ti chu Pathen thu ibol chu isei hi na. Ihet thei nau chu la kasei hi. Ole kakino behseh em? Kicheh nam khat te ho, laiya hon sei diu a, kichehna sang uva kasei hi. Khat te ho, penthah kiti a, Lhagao Theng kachan lou a le chun penthahna chu lhinglou hi chu. Ahin tunia kasei nom pen tah hi ipi ham tile Bible chang hin hiche nia chu mahar kinam nahi tia le, hiche chu katahsan ding ahi. Hebrew bung 11 chang 6 na chu ivetna le, tahsanna beiyin Pathen lungto hoi ahipoi ti chu, ahipoi ti chu na. Paul in Corinth te koma, Corinth 2 bung 5 chang 7 na chun eiho hi muthei a hing hipouvin tahsanna hing ihiuve ati chu. Rom bung 1 chang 16 lang chu ivetna ahile, hiche hinkho thah hi tahsanna kipat a tahsanna kihing ahi ti chu. Hallelujah. Ipi chu katahsan ham? Ka in chenna ding, kalou chenna ding tahsanna kajah pa chu ham apoimo? Ahipoi. Nang lhagao ding jeh a chu ipi tahsanna pa hi nanei ngai ati chu na. Hiche tahsan chu ipi chu katahsan ham kiti ahile, Bible a kisei ama thu hi katahsan ahi chu. Hiche nia chu man kinepna hitai tia le chu katahsan masang sea kei a na toh lou ding ahi. Katahsan jeh a bou chu na ahin toh ding ahi. Na, Pathen thu Hebrew bung 4 chang 12 lang chu ivet na hile, ahing ahin natong thei ahi ti chu, ahing le natong thei ding chu ken katahsan masang sea aman hin na toh lou ahi bou ve na. Oswald Smith kiti Pathen thusei minthang tah ahin, Spirit at Work ti lekhabu ajihna a chun, Lhagao Theng chang kahi kahin hetdoh in ati chu. Eiho hin Paul bang koma ache a kivah a che tabang a chu ngel a chu Lhagao Theng chang dan a kigel jin. Ahipoi, Pathen in aseisa hi tahsan ding ahi na. Hiche nia pat a chu kei hin kahin hetdoh a pat chun Lhagao Theng toh kihou le kikop kachim thei tapoi ti chu. Hallelujah. Hiche chu hi, eiho, ikikou nau chu. Chua kaseipeh na hin che tahsan in. Kate ho, lhepna lhapu hi ti ve. Eiho hi Paul in, Ephesi bung 2 chang 20 na chu ipi sei em itile, eiho hi themgao ho le solchah ho songphu a kisa ihi ve ti chu. Ipi chu seina ham. Tulai a mi tamtah in, o, in houpi in, kaja in, hiche thu asei, hiche thu asei ati chu kate ho. Itahsan dem, ahipoi. Eiho, thulhung thah a, New Testament a Pathen hou ho dinga hi, hiche lai a, themgao hon Bible a Old Testament a sei. Abana solchah ho in lekhatho tamtah ijih ho sese hi kimkei a lhingset ahi ati nai chu. Ephesi bung 2 chang 20 na chu. Amahon song aphu uva eiho kisa ahi ve ti chu. Hiche chu ipi ham itile hiche aseisa pa hi kakilah a kanei a hinna kanei pa chu. Hiche chun Christian hinkhoa hi khantouna le hinna eipeh ahi bou ve. Amen. Question thumna. Lhagao Theng hoiya um ham ti kit hite ve khat tah ho. Lhagao Theng hoilai mong mong a um ham. Eiho lah a hi um hai, hui lah a um hai, hoiya um ham. Koi lang kan ngat kit ding ta. Akihol lal lal i um ham ahilou le. Pate hon hin vei khat beh hin sei tong u. Hoilai um ham pa Lhagao Theng. I kichapang bol a nati dan u ahi bou ve, tauvin te. Ole, hei, nan sei got nom am. Pate ho, hung pang diu vo, hin sei diu vin e. Mun tina um e. Langa chung la ho, nunga kon hon sei diu vo. Lhagao Theng hoiya um e tin, hoiya um e nati uvam. Ha. Nu, lang sese in la hin sei diu vo le. Hoiya um ham Lhagao Theng hi. I donbut lou nan chu hetsoh kei ahivang a chu seidoh nom lou dan hinte. Bible a i che kit ngai ahi, Lhagao Theng hoiya um ham. Korinth thot ni bung 1 chang 22 chu vele chun. Amelchihna a Pa Pathen hin Lhagao Theng hi i lungsung uva akoi ahi ti chu. Amen. Ha sei diu vo khat te ho, amen. Amen ko i tina pau chu tunia pat a nang jong hiche chu chal teitei in tin heilou ding ham na. Khat te ho. Genesis bung 1 a pat bung 26 chan ka baihat chu ipi phatchom mo. Thusim hi bou chu. Bible baihat di dan jong hi chih thei ngai e khat te ho. Hiche lai Bible chang kisei ho beh hi ka kilungthim a, lungchin a ka poh phai lom khat te ho. Joshua bung 1 chang 8 lang chu vena le hiche thu hi na kam toh kichat lou ding hi sun le jan a na gel gel jing ding. Atohdoh ding a pan na lah ding chuti le imalam jouse na lolhin ding ahi ti chu. Hallelujah. A lhagao a khantou ding na lolhin na ding a chu inim khat cha lungthim a kikoi nailou pia. Na. Ipi jongle, Lhagao Theng hoiya um ham iti isi question ahin answer chu i lungsunga um ahi. Amen iti nau e chung langa hon. Ipi jeh ham itile kei sei hilou Pathen thubun asei chu na. Second Corinth, Corinth thot nina, bung 1 chang 22 a chu, Pa Pathen in Lhagao Theng hi i lungsung uva akoi ahi. Iti nia i chan u ham. I pengthah pehna chu ipi chu. Na, hoiya um ham, ama hi i lungsunga koi hi, ipi dinga lungsung penpen a koi ahi dem. Thuchibu bung 4 chang 23 na chu ve le hen. Na lungsung kiven tup in. Chulai in bol jouse hung potdoh ahi ti chu, above all else, guard your heart, for everything you do flows from it ti chu. Lhepna gal kadou, kadou iti jong hi polanga kidou hilou, pu chu sunga hi kidou hi chu na. Hiche lai a hi Lhagao Theng chu ipi dinga ape ham itile Lhagao Theng hi hiche lungsunga hi hunga, ama hiche lai hi anen tamtah um, anamse tamtah um, athenglou tamtah um, akidotoh lou tamtah um ho hi sutheng ding le sunamtui ding le adotoh dinga hung ahi. Amen. Ahiche ding chu a chu ama chu hung hi a, nangin ama hung e ti lam nahet lou a, amna jong chu naholmo nalai a le chun hoilanga natoh ding ham, ana tong ding ama hi chu la o. Amen. Oswald Smith mama in Spirit at Work ajihna a chun, mi tamtah in Lhagao Theng kachang e eitiuvin. Living room, common room chabi hi ama eipeuvin. Lai chun, aning a eitousah uvin. Room dang jouse chabi eihon eikikoi uvin. Natong louvin nakoi uve ati chu. Ate ho, room ijat nom e nalungsunga. Mi vetdana, seiset nomna, kilosetna, huh le jon thanhoi, ahilouva le toltha nomna, mi voh nomna, tamtah langa hi um hi chu khat te ho. Eiho, mihing tha ni chu chu iti jongle suhdam jou lou chu, asudam ding chu Lhagao Theng hi chu la na. Hiche Lhagao Theng chu kachang e nati lang hung chan nia pan, o Lhagao Theng, nangma tuna nahung tan, nakin ho nabolna ding, keima nakhut a kakivop sah e kati pa chu chu khat te ho. Keiman kabol bol jing nalai dinga kaumsah a le aman na atoh lou ding ahi na. Question li na chi pe hiti ve. Lhagao Theng hi ipi dinga hung kisol mong mong, ipi dinga nang le kei ikipe ham. Lhagao Theng ikipe hi tamtah um jongle primary ministry of the Holy Spirit hi thil ni aum e. Nang le kei ipenthah a Jesu Christa huhhingpu a kisan a ipenthah na dinga, aman na atoh dinga hung ahi. Atoh thupi pen chu akhatna hi. Anina ipenthah jou a ama hin Lhagao a hi ihin a, ikalse be na ding ama hin ibolpeh ahi. Abana jong um nalai na hijongle chu teni hilchen masa hi ti uve. Nga ngaicha chu ipi ham, kihetchetna ngaicha chu, conviction ngaicha chu na. Conviction hi nang le kei bol ham? Hilou ahi ti chu Bible in. John bung 16 chang 8 na ivet na le, chonset thudol hi aman naho hetsah diu ahi ti chu. Chonset thudol nang le kei ni kihe thei lou pi chu. Ama mama in ahung seichet hi chu, chonphat ipi a, chonset ipi ham ti chu ama hin conviction eiho hing piu chu. Chubana chu tahsanna inei a chu huhhingpu a kisan a hung kipengthah chu, chu tahsanna jong chu Ephesi bung 2 chang 8 lang chu vetna le lungset mana tahsan vang a ti chu. Hiche tahsan hi ama Pathen maman ipeh kit u chu, chu Lhagao Theng natoh mama ahi ti chu. Hallelujah. Conviction jong tahsan jong ama bol hi aman pengthahna chu ipeh u bou chu eiho kibol lou chu. Number one atoh thupi pen chu chu hi. Anina thupi pen chu ipi ham tile, hiche Christian ihi jou a pat a hi, ama hi eiho hi, Christian a pilhinna nei thei ding uva hi na atoh pan ta chu khat te ho. Ipi atoh ham? Philippi bung 2 chang 13 ve le hen. Ama lungdei lam bol thanopna chule, ajo jona tha napeh uva chu ama ahi ti chu. Amen. Ama mama na kibol hi bou chu khat te ho. Ama hin eiho a hi pan ahung la a, ahung bol chu ipi ham itile ipengthah jou a pat a hi, ama hin eiho a hi Pathen lungdei lam bol thanopna jong chu ajo jona tha hung eipeh u chu. God is working in you, giving you the desire to obey Him and the power to do His will ati chu. Na, hiche chu aman eibolpeh u chu, eiho bol hilou pi chu. Hiche chu ipi avetsah ham khat te ho, Christian tamtah hin keima jeng jong kana bol bol jeng chu ipi ham tile, kapengthah ta, keima thahat jao lou le, keima panlahna louva chu hithei lou dan ahi, kana kigel gel jeng chu. Hiche lai chun hi ivetna le, mi tamtah hi, i Christian hinkho man dan hi, bus sunga thil popa tabang kihi chu. Mi khat in gari ahin tol in ahung le, pama lampi a mi khat poh gih tah a ana put chu amu in. Hoilai pha ding nahi, hoilai khopi jon ding le, kei jong kholai jon ding kahin hung touvin, napo phei nge tile, kipah tah in hinge, kholai jon ding kahi tin ahung lut. Chomkhat atoh alhei jou lhon in, driver pa kinung hin avet le, amapa chun thil chu naput put nalai ati chu. Ahi, nathil put ho chu koi nang nom in touvin ati le, kei ni poh bon pha ja ita, ati chu. Pengthah ama bol hija, Lhagao in khoi na ding ama bol ding chu, ama bolna pa chu pengthah chu kingahsah a, adang se in kibol nom hi chu khat te ho, kipo keng keng chu na. Igal teu koi he. Ephesi bung 6 lang chang 12 lang chu ivetna hile, eiho tahsa phe toh kidou hipouve ti chu, lhagao gilou toh kidou ahi ti chu. Lhagao gilou chu nang le ta, ken chihna le thahat kinei amaho toh kidou ding chu. Mihem khat in le vang chun kakidoupi thei chu na. Kajo thei chu. Lhagao gal chu iti kijo mong mong thang kijo lou chu. Hiche a chu Corinth, John thot 1 bung 4 chang 4 na chu ipi sei em tile, nasunga um Lhagao Theng chu polanga um pa sanga hat jo ahi ti chu. Amen. Ahi chu hat pa chu kasunga na atoh phat le so chu kajo ding ti nahilou te ham na. Hiche chu anina ahin, athumna chu ipi ham tile, ama a um ho loi hi aman aga apeh chu. Lhagao ga. Lhagao ga kiti ho hi eihon manufacture kibol thei lou ahi bouve khat te ho, lhagao peh ahi bouve. Kipa, cham, lungmon, thohhat, mi hepi, nunnem, ama chang kiti mi ti lhagao ga ho jouse khu eihon khat chang kibol thei lou ahi, aman apeh ahi bouve. Hilai a, love, joy, peace, patience tin joy ati, eihon kipana iti le, a word khat min min aum in na, kipa kiti le, chua joy ati, chamlum un ati pa achom hi kit ahi. Kipa iti phat le tunia, tekah pi man gari thah na kichoh a le na kipa chu. Ajing le gari chu se ta hen lang mang ta le na kipa thotho dam? Na kipa lou di chu na. Ahivang chua lhagao ga joy ati pa hi, hiche kipana pa khu ahile, irrespective of circumstances, so circumstance ipi hung lut tang le, nang chu lungmong le lhamong le chamna le kipana na dim thotho ding tina hiche ipi ham tile, hiche kipana pa joy pa khu, Jesu Christa in Matthew 11:28 na khu ipi sei ham tile, tonggim ho le pohgih po ho kahenga hung, keiman cholngah sah ung e ati chu. Ipi ham cholngah sah ding chu? Ka namkol jang tah ahi ti chu ipi seina ham? Pathen a ka lungkhamna jouse, ka hina jouse, ka ngah jou theina le, kei hi aphat seh a hi kicholdo kahi ti chu. Amen. Lungmon lhamonna chu nei kahi ti chu. Nahon hitobang ma chun kei chunga nahon ma jouse ngah uvin lang lungmong um ati ahin. Hiche pa chu ka nei thei a le, hiche pa, hiche a pat a chu kipana le chamna lungmonna ka nei pa chu mang thei talou hi, ipi hung soh jongle. Abraham kum 100 ahi tan, ajinu jong, anaobu jong gop tai kiti chu na. Ama akiven ahile, hichan chu gei tan. A inneipi vet jongle nao nei thei ding dinmun um tapoi ti chu amu e ati chu, Rom bung 4 lang chu vet na le. Ahin promise, a thutep bolpa Pathen hi aven ahile, ama vangin abol thei ti chu, atahsan thotho e ti chu. Hallelujah. Hiche tahsanna pa chu nei thei a i um phat le Lhagao Theng in aga hi eiho eipeh u ahi bouve, kipa cham lungmon thohhat jouse. Ama chang le ama chang kitim kiti chu tuni chan gei a tekhu kihou jong ama le ama kitim jou louna lunghan cham, lungcham nam jong chu kinei thotho nalai chu na. Ahin ajou ding chu Lhagao Theng mama ahi ti chu sei nom e na. Aga api, alina a, atoh ho lah a, khat seithei be, sei be kit nalai le hin ama hin, ama leng, ana tohna a, alolhinna ding, miho pengthah lou, pengthahna dinga, abang hi missionary dingin akol in, abang hi evangelist dinga akol in, abang houbunga pastor dinga akol in, abang hi tulin houbunga jong lamkai in, akou a, akou ho hi aman equip abol a, equip abol hi aman amanchah kit ahi na. Chua chu empowerment apeh ji chu. Peter bang chu empower abol chu la. Na, thusei theilou beh pa thu asei le, nikhat meimei a mi 3000 lang pengthahna nei chu la na. Chuchu ahin khat te ho. Lhagao a, min, ichanna pa hi achom ahin, aman empower achom ahin, adim jong achom ahi kit nalai ti tuni avel in, I mean, isei be nom nalai in. Hichan chu hin tin khat te ho, question lina chu. Question ngana lut pei le hen. Lhagao Theng hi adim ti isei jiji in. Lhagao a dim hi ipi hija, chule koi kin ham? Adim chu o sei ta den, koi kin ham ti hi ti ve. Lhagao a dim ni hi koi kin ham? Alai a ho khat beh in sei tong vo le. Koi kin ham Lhagao a dim ding hi? Sei tung dang jong. Answer dihtah sei a hi chu na kiphat lam kei in. Eima mimal kin ahi, hallelujah. Chunga la ho la, nan sei thei diu ham, koi kin ahi tiu va. Lhagao a dim ding ichi jing keu chu na koi kin ham? Pa thol khat beh in sei tong vo. Tuni, tu akit phat le khat te ho, nu te ho, pa te ho, chom chom na tou vo. Pa te ho koi hi kihelou, nu te ho koi hi kihelou ni um ve na dih thei he. Ha? Eima kin ahi ti chu dih e khat te ho, hila Bible chang a sei am o. Eiho lungsuh tu le eiho ginchat thu hilou in Bible in asei chet chet chu isei diu ahi na. Answer dihtah tah ahin pe uve. Amen. Ahile Bible chang hoi na chilai na sei ji a chu kasei ahi ti thei ding im ding ham? Khat le ni. Ephesi bung 5 chang 18 na a che diu te khat te ho. Ephesi bung 5 chang 18 na chu ipi sei e? Lengpi tuijin kham hih un. Chujin setna um e. Keima vangin Lhagao in dim jouvin kati ahi ti chu. Amen. O Lhagao Theng, nangin amaho hi Lhagao a dimsah in ati am? Ati lou pi chu la na. Nangho Lhagao a dim un nati chu. Anoi langa chun Lhagao a dimna ipi ipi kibol am ti chu aseiyin. Ahin Lhagao a dim ding chu eiho kin ahi ti chu amasapen in ihilchen nom uve. Dinam khat te ho. Ephesi bung 5 chang 18 na sei chu la, nangho Lhagao in dim ti chu koi kin, eiho kin chu la na. Ikilah soh kei nauve. Tunia pat in hiche Lhagao a dim hi kei kin ahi ti seisin ikhot tung diu te khat te ho. Atung lou nam uva le. Nom su, atu lou am hi nai khat te ho. Eiho kinei hi, ajeh chu Ephesi bung 5 chang 18 in lhagao in dim nati ahiu. Ipi ti dim nam sei hi ti ve khat te ho. Galatia langa che leng, Galatia bung 5 chang 16 na chu ipi sei e. Keima vangin lhagao in chon un kati hi, chutile tahsa phelam ngaichat nabol lou diu ahi ti chu. Lhagao dei ho hi tahsa be dei toh, I mean, kidou dal ahi ti chu. Tahsa be dei ho hi lhagao in deilou, lhagao dei ho hi tahsa phen adeilou ahi. Hijeh chun lhagao deilou ho sese hi bol hih uvin lang lhagao in chon un, lhagao lungdei chu bol in ati chu. Anoi langa chu sim suh a le lhagao deilou ajat jat tamtah 17 langa jih da chu na. Lhagao deilou mun dang jong tamtah ajih nai, Corinth langa jong, Revelation langa jong, Peter langa jong, hijongle chulai na tam deu pi na kimun. Hilai a chu ipi pi um e. Tahsa phelam natoh ho ti chu ipi pi ham, ahem diu ham, isei thei diu ham, by heart ni um khau le. Tahsa phelam natoh ho, huh le jon thanhoi, milim hou, doichoi, kinah, kinel, kimitthip, kiloset, eltol golnop, juneh, motchon. Tamtah ajih lai in khat te ho, tuni in, hiche lai sei jing lai in, hiche ho, Lhagao Theng, hiche aman adeilou ho, beh beh hi, kei jong tunia pat in kalungchim in pong katin kichih thei nge, iti thei ham khat te ho. Labu sempa Psalmist in Psalm 119:11 a chu ipi sei e. Nathu hi kalungsunga kakivop e, hitia chu nang douna kachonset louna ding ati chu. Ipi seina ham. Lhagao Theng dou ding hijat pi ho hi, kei jong kahet ngai chu la, kalungsung kakivop di chu. Kabol titi lou, ama nom lou ding tai, ama kipah lou tai, katia chu bol lou a kaum theina dinga chu kahet tina chu na. Mi bang kan seiset ta chu, oh, Lhagao Theng, nei ngaidam in, kan seise vang ve, tua pan seise taponge, katia, ama toh kakivopsah pa chu hi khat te. Tuni in khanglai hon la vel ni ha vel thum ahin sakhel uvin, kakipah dan dan chu. Kasei nom hi toh, practical example ahin pe u chu. Christian hinkho hi perfection um thei lou hi khat te ho, nahet ding chu. Perfection Christian nahi dinga le, nahet khel hi ding ahi. Ajeh chu mihem a hi chonsetna hi mang lou hi chu, um peh peh chu, old nature chu ti um peh peh hi chu. Hiche a chu kibal u kom, kibal u jing jing, kibal u jing jing ahi. Eibol ding chu ipi jong. Keima tha la kajou pon, nangma tha bou a kajou ding katia, kakipat to, kina ama kajui thou, kajui thou a, ama kakivopsah, kivopsah, nunnem tah ama khut tha tah noiya, kakivopsah, kakivopsah pa chu, Christian khut hi ta ahi. Amen. I pamna u chu na. Alhu kha poi, kei kalhu kha poi ti thei ding um lam i da uva. Um lou ahi khat te ho. Vangam lhun phat le bou chun chamkim nam ding ahi. Na, hilai am laisa chu chamkimna thu sei ama le khat te ho. Kei vang chun oi lou ding kahi non, oi hi kati nom e khat te ho. Ajeh chu, Lhagao Theng natohna pa hin, ipi ham iti ahile, ama hin eiho ihetthem sel u hi chu. Ihat louna kithopi dinga ama um hi chu. Ijat na ama hi, chunga hin nakingah a, ama chunga hin nakivopsah a. Ama hi, ichanpi a hi, ama hi, kingai jing jing tahsan jing a na um pa chu hi, apoimo pen tah chu khat te ho. Hiche chu ahin dimna kiti hi ipi ham Lhagao a dimna. Lhagao a dimna him ti phat le. Nangin Lhagao Theng lungdeina lungsunga nabol jat jat na hi nang dimna hi khat te ho. Lhagao a dim iti u le khanglai a chu keiho langa chun revival ana um in 80s lai a chun kalam uvin gollhang chapang kahi nalai vang nu le pa te ho bou lam ding nungah gollhang ho lam lou dan a na kigel lai chun kei jong kaga lam jiji in. Kaja acha mama jing ahinla Pathen kalungthim a Pathen nang loupi ning kalam nge tin kalam chu nin. Eiho lam kiti lam kol ho ahipon keiho chu ikeng kitat mimi a kilam ho kaseina ahin na. Chu kana bol ji nam dan chu ichi ho tabang ho kipa ji a khut kibeng a la kisa a na kilam kiti ho chu Lhagao a dimna dan a na kigel chu. Hi amo khat te ho chu chu. Ahi dam, Lhagao a dimna ahi dam. Ha? I kipana i vetsah hi chu na. Chu chu Lhagao a dim behseh lou pi chu. Keiho khanglai a, oi jong kisu behseh lou, khat le ning guitar, eiho chu lhangpi a guitar peh thei ngen a guitar an peh le, i chairman pau lamkaina hi lak pol jong kana sah jiji tho chu. Ahile, hiche chu kalungthim a hung lengdoh chu, chu a committee in la an sah chu kangai le. As, kathanop dan dan chu. Kahil thei poi, hia hung kon ham, hibang chamna luipi hi, ati chu na. Chonsah vang ma chu kidingdoh a nang kilam na kati chu ka thanop dan, ka kipah dan dan chu. Lai khang chu ka gel a tua khang ka vet dan, ka kipah dan dan chu, ka lam nom chu. Lhagao a dimna ha chu chu. Khatvei chun a dimna hi poi ahi jong ti jiji tong o khat te. Ha. Lut thu deu ta khat te ho. Emotional excitement hi chu o chu khat te ho. Lhagao a dim iti hi eiho kipa pa, eiho a kasei chu. Gari thah kanei jeh a kipa pa hi lhagao ga isei pau chu hipoi kati chu. Ei chu circumstance a kidepend nalai chu la. Ajing in na gari chu chu khat in bo se ta le na kipa thotho dam. Na kipa lou di chu circumstance a kipa di chu. Lhagao ga hipoi. Lhagao ga iti phat le circumstance jat boi ta jong le tulai gam in gal in ei, chilai jing a jong hi kipa jing jing theina chu lhagao ga hi kati chu khat te ho. Hallelujah. Hia chu lhagao ga in ti phat le, ka lungsunga hi ama leng kahisah a, ama nung kajui a, ama deidei kabol jat jat a hi lhagao a dim kahi kati chu. Amen. Amen nati lhom dan chu, ai mu su nam khat nu tam. Na pamna u ama nung langa ho chun. Ate tunia hi teaching ibol u chu, message ilou pe chu, no, chu na kinep dan uva chu story ngai tahtah hung sei intin, lainat um tahtah hung sei intin, akhoh le mitlhi pep pup in kium intin nati dan u ya, chu chu hilou chu khat te ho. Na ngainom hilou a, na ngai diu a poimo ho isei u hi. Amen. Ihet lou va, idom lou va le, abal a jong koi hung sei talou ding. Hiche thu a sei a, sei hai khat te ho. Ei pao a sei ding ma ma ha ha chu. Will kiti bang chu ei pao a len ding tuchan gei kamu lou lai chu. 2018 a chu ECA Golden Youth Golden Jubilee a chu in kou va. Ai hiche thu mama hi ka sei chu, ka sei vang a chu khat te ho. Ijat hampi hi ana vat um nalai. Keiman experience li a knowledge jong kanei lou lai chu. Pathen lungset in kanei jou tai kati nahipon. Kahol jing nalai in. Ijat hampi eipi be chu. Hiche chu kanhap be tuna nangho koma kahung sei hi khat te ho. Ajeh chu abol ding pa, atong ding pa, Pathen thahat pa chu eihon kihet lou be a chu iti pa Christian in koi man dam na. Kimang thei lou chu khat te ho. Kipacham lungmonna ga iduh cha chu, api ding pa chu in kihe lou chu iti kinei ding khat te ho. Na. Houin a hi Pathen loupina ibol ding hi kitia, abolna ding pa chu ijao lou va le, hoilanga chu Pathen loupina kibol ta ding ham, helou hi khat te ho na. Lhagao a dim ipi ham ti chu chu isei chet nau hi lang, achaina lang gei hi tiuvin khat te ho. Eiho hi separate administration ithum u chu na. Separate administration ithum uva hi, phatea ivet a le, ipi jeh a ithum u ham. Democratic country a constitutional right neitah a hinkho mang ihiu chu na. Ahi chu i right jouse chu mihon kichepna changa einehpeh u. Eisuhmangpeh got u, eilahmangpeh got u, i in le lou ho jong asuhmang u, ihinkho jong alah u, kichepna changa eineh u chu. Ahile, hichea pan hin ongdoh ing katin constitutional right kanei mama chu keima nomtah in enjoy kibol nge iti chu aupai chu ipi ham tile separate administration hile hichu chang thei nge iti u chu hinalou mo na. Amaho, keiho eisuboi boi te ho toh kikhen popo lang keiho hi nomtah a hinkho kaman ding iti u chu. Dei kasei hi. Eiho thu jong hakhat kan jaosah hita chu tua hi hetthei thei nei u na. Separate administration ipi dia ithum u ham. Eisugenthei ho a pan hin kichom um doh hen lang na, lungmong lhamon kicheng hen itiu chu hinalou ham na. Hichu tia nang le in lou hita te pi ta tai ho in damsel lolhingsel a ikibol thei ding chu na. Hichu chu i Lhagao Theng ibol nau toh hin gavet kah diu te khat te ho apply bol ding hi tive. Lhagao Theng hin pengthah kahi nai tale na pengthah nia pat a chu hiche insunga hi cheng hita chu. Amen. Ahi chu chen nia pat a chu nang hin, I mean, right nei tah a langa um a lengpa ding, chief executive officer hi ding, director hi ding, administrator hi ding pa chu ama hi, hisah lou a nangma joh hiche chu nahi hi jeng ama hi kichepna changa nanei lhung kei dan igel diu khat te ho. Separate administration athum nom lou nom Lhagao Theng nia pat a. Kasei dan hi, het thei behseh lou ham, neive meimei ven am dan hi, koima hi lut lou dan hi. Separate administration ithum u chu ka right hi kanungchan thei ding iti chu. Lhagao Theng hi kidong ding hi lang kiseisah ding hile, tuni chan gei na chunga kaum in ka right neichansah naipoi ati ding hi kati nai chu khat te ho. Amen. Kei chu nang sunga kahung ahi, lengpa ding, kei thu thu a nang natoh dinga hung kahin tuni chan gei neitohsah naipoi ti nai chu khat te ho. Tunin isei nom chu hiche lai chan a chun. Nang le kei ilung sunga kihou hiti ve. Pengthah kahitan, Lhagao Theng kasunga cheng ahitai, iti ahile. Aman ipi dei ham ijun isei tan, adei le deilou me, adeilou ho bol louna dingin pan la pan hiti ve. Eiho tha jo ding ahipoi, ama tha jo ding ahin, Pathen hou kiti hi, ama tha mama kihou ahi. Amen. Eiho tha hilou pi chu. Ibol sun chu chu ipi ham tile, ama a kivopsah a, kineosah ta, kineosah iti le, nangho masanga kei kahung a khat te ho, kei alhinglel pen chu lai a, thusei dan in kou kati ho chu kineosah hilou pi chu khat te ho. Kasei nom chu ipi ham tile, naphatna chu me, niti diu chu kadang, kangai chu na. Hitobang chu kineosah hilou pi chu. Kineosah chu iti le, Sermon on the Mount a, Jesu Christa in, Lhagao a vaicha ho anunnom nahiuve, ati chu khat te ho. Ipi ham vaisah naseina chu. Kei hiche kahi ding hin, kahi jou mama poi, kalunggel a jong, kathusei jong, kachondan jong, hiche jong avat nalai, hiche jong avat nalai, Pakai Lhagao Theng, neikithopin, neikithopin tia, katao jing jing na pa chu vaisahna attitude hilou mana. Ahi chu chu sei chu khat te ho. Tunin eiho ihou thei behseh uvin, idim thei behseh uvin, ama hin na kitoh thei lou chu. Chijeh chu tunia pan hin, ken jong Pakai, kahin hethem tai tunia pan hin, nangma hi kasunga leng ding chu nahin, naleng channa chu ken kalah pipi jeng ahin, tunia pan nangma leng chang hiding kalungthim a khat te ho decision nala hiti ve, kou hiti ve Lhagao Theng nangma tunia pan ban in kaleng hitan na. Ahin keima hatnan kajo louna hi, neikithopin, katao jing jing ding, kahin suboi jing jing ding, ti hiti ve. Isuboi nung chana kipah ahi ama chu. Ahi chu aman ama koma hung ho, athalhasam ho jouse chu kithopi chu. Ijon devotion in chairman pan ahin simdoh in poimo tah khat. Pathen in mi kiletsah ho doudal e ati chu. Kiletsah nei nei titi le, keima than kabol thei titi ti le hin Pathen gal kile le chu khat te ho. Na, ahin mi nem ning ho, Pathen in lungsetna ape ti chu, James bung 4 chang 6 langa chu vetna hile, na, Jacob bung 4 chang 6 langa chu vetna hile. Hiche kineosahna pa chu mun danga ja ding ahipoi, Lhagao Theng toh kikah ahi. Ken la kajou pon nang najou uvin, nang jouna chu neipe teitei in ta. Phat cha katao, katao jing chu Paul in, pray without ceasing ati chu, phat sin tao jing ati chu, tahsa lam ngaichat ho hi, dinga hi tao ding hi lang khat te ho, ibon, nampi a ding jong, keiho, keima ding jong, houbung a tao ding, pung makhai sung katao chai ti chu. Ahinla, hichea kithopina kangaichat pa katao a kakikoppi pa hi, ahi cha hung kichai thei talou chu la, hichu phat cha kami hina, adihlou pa hi, hung pengdoh, hung pengdoh jing chu. Ahung pengdoh titi la Pakai, hiche chu hi kitai, nung lungset in, nung kithopi kin. Po, I mean, David in, Pakai hung loi loi o, galte hung lhung ding ahitai ati chu. Hiche tabang a lungthim sel ama koma tao ding ahi bou khat te ho na. Kahung lhu kit, kit tai, kakipah lhu kit tai, Pakai, nei ngaidam katia katao a. Ngaidamna kathum a la aman eisanpeh e, ti hi, itahsan uve khat te ho. Ipi dia itahsan, hoilai Bible chang sei ham. John thot 1 bung 1 chang 9 na chu sei chu na. Eihon ikisih uva, ichonset nau, iphon uva le, ngaidam ding le thenna luna jouse a, sutheng dinga ama hi tahsan umtah ahi ti chu. If we confess our sin, he is just and faithful to forgive us of our sin and purify from all unrighteousness ati chu. Hiche Pathen chu ijui u chu, hiche Lhagao Theng chu chu aum in na. Koi koi ham khat chun Pathen in angaidam sa jong, bang bang ho chun angaidam lou lai u chu khat te ho. Na, eiho, i society umdan hi. Houbung lamkai bang bang ho in langa chu na. Kum khat lang lang hi phat kipe chu. Umdan chu na. Ipi hijongle kasei nom chu. Ama toh kikopna poimo khat chu. Kakisih ngai, kakisih jong ngaidam kathum ding ahi. Kathum a le aman eingaidam ti katahsan ding ahi. Chu katahsan theilou a le, iten iti jongle ama ngaidam kachan kit lou ding ahi. Amen. Hiche chu ima toh kakoppi ding na. Ate ho, i society a, i Pathen hou dan hi tuni in. Phatechan hiche isei uva pan hin nungvet leu hen. I hou dan u. Kalah lah ho hi atheng lou, adih lou. Hakhat suhphat ding um thei dan in kagel in na. Pathen in akipana ding iti in, eijong ahapi pia bol lou in kei hin, soma phatah kipe, kitahna tah na kitong, umdan chu na, missionary jong kichom, ahilou a le, houbung lang pan ha la kila chu. Pathen kipah in titi a nakigel chu khat te ho. Akipah lou vang ahipoi, ahin aman adei chu hilou pi chu khat te ho. Chu sanga thuh jo adei chu, athuh jo chu adei ipi ham. Hosea bung 6 chang 6 ivet na le, keiman nathilto ho le napungho thilto ho hi kangaichat nahipoi ati chu. Ama aneitu hi chu la, angaichat lou pi chu. Kangaichat joh chu ipi ham tile, nalungsung laigil a, kei neihetna, neingailutna hi ken kangaichat ahi ti chu. Amen. Kalungsunga Lhagao Theng, ama umna ding Lhagao Theng chu aum e kati theilou a, ama lungding kahol theilou a, la Pathen isunga iti chen ding ham khat te ho. Ephesi bung 2 chang 22 phaten ana kichen diu te khat te ho. Pathen hi Lhagao Theng a eiho a hi cheng ahi ti chu. Amen. Ephesi bung 2 chang 22 na chu. Pathen vana um chu ihet u chu. Jesu Christa a jet lama tou hi vana ihet chu na. Ahile Lhagao Pathen koma katao uva Pakai tia lungthim a katao ahi, aman eijahpeh ti hi iti dan a chu ahin them tale. Ephesi bung 2 chang 22 na chu. Pathen hi Lhagao Theng a eiho a hi cheng ahi ti chu. Amen. Gamla talou pia khat te ho, kei katao phat na lhangpia kapen talou chu, chu kahin hetdoh pan ahi. O, Pathen dang chu achen hi na. Te ho. Ahin hiche achenna ding mun chu, Lhagao Theng chu, achenna ding chu, nangin kachang tai nati theilou a, chule kalungsunga ama hi leng ahi nati theilou a, chule ama dei ding kabol ding pan kalah thei nati theilou laise a chu, Pathen chu hoiya cheng tadoh. Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng chu khat ahi ti chu. Akhat chu Lhagao ahi, ama ahi tia le. A Lhagao umna ding pen pa chu isuh lungnom mo a le hoilanga ama um tadem na. Ipam uve khat te ho tuchan a isei u hi. Kachai dih dih ahitan, a imut suh nam u le, hung kitha tho uvin lang. Kipam lheh jing kavet le, imut suh khat chai um na hiuvin. Pathen hou dan hi khat te ho, aman avet hi ilungsung u avet ahi na. Genesis bung 4 chang 4 ve leu hen ipi asei em. Genesis bung 4 chang 4 na chun Cain le Abel thilto imu in. Pathen in Abel le athilto chunga alunglhai in asanpeh e ati chu. Abang bangin Abel in gentheisan ato jeh a chu Pathen lunglhai e ati chu. Ahipoi khat te ho. Pathen thu hi, Bible is the best commentator of the Bible atin, Pathen thu, thu khat kisei hi, mun danga hung chi mama chu kiseina vet ding. Hilanga chu ipi asei em tia chu teni hi kisutoh a, o hiche aseina hi o kiti ahin chu commentary dihtah ahi. Hilanga eiman speculation, eima gel dan dan a, o, alhangpia Pathen hin thisan kitoh ho hi asan ji a, hiche a chu aman hiche hi thisan atoh jeh a asan hinte, imo tia chai ding ahipoi, tijat umtah ahi. Ahi chu bel Thuphon bung 22 chang 18 lang chu bel le hap jong nahap lou ding, lah jong nalah lou ding ahi ti chu. Hiche nabol ho chu, hiche a gotna kisei jouse hi chung uva chu ding ahi tina le, tijat umtah chu na. Speculation a Bible hi het lou ding ahi. Ahin hiche laiya Bible chang a hi, ipi jeh a Pathen hi achunga lunglhai ham ti hi, akijih e kati nom in ahi. Ana ve le chun Genesis bung 4 chang 4 na khun. Pathen chu Abel le athilto chunga alunglhai e ti chu. Ipi chu asei ham tilai a chu. Pathen chu Abel thilto chunga alunglhai in, chujou chun Abel chunga alunglhai ati lou ipi chu khat te ho. Na. Asei chu a sentence chu ve le chun. Pathen Abel chule athilto chunga alunglhai ati chu. Abel chunga alunglhai a chu athilto chunga alunglhai ati nai chu. Amen. Apple duchat umtah khat hi mi aphah khat in, leprosy vei khat in nahung pe tai. Nalah got navet le akhut jung ho chu ni le thum hi ana neh chai tah chu. Nala dei. Ala ding lang e ti sese nakhut tung tiu. Phah vei khat akhut jung ni le thum phah in aneh chai sa. Chuchun apple tuitah chu nanpeh chu. Ala ding koi um ni ve. Kila lou di chu na. Ahi chu chu mama apple mama chu nungah golhang ho. Nadongmo nu, nadongmo pa nanpeh le i nalo de. Chu phatna tah nati mi nalai dam. Thank you nati di chu. Nan neipi, nan neipun, nanpeh tale. Hahna sa dam lah chu. Hahna sa lou di chu na. Ahilou le nachanu nachapa um khat chun changa ho kanpu hin ta nanpeh a le. Do do ngai lou nakam than natu di chu. Akikhih dan chu. Anpeh chu koi he. Amasa chu aphah khat nanpeh chu, lah hahna sah chu na. Abana chu anpeh chu, nadei tah mi khat nanpeh chu, baina sah a khat te ho. Aphah nanpeh chu, itam na lunghon nan la jong le chun, ama potdoh nanga di chu, tile kapai mang nam ti chu. Chamtin ne ning go jong le chun, sop jong le chun, vel ja sop jong le chun, nalung chu hesitation um nalai di chu na. Chuchu hi khat te ho Pathen toh kikah a het ding khat chu. Ijat pi jong le chun nalungsunga ama achen masang sin lah ding um lou hi khat te ho. Napom uve kasei hi. Napom u le hi nge bang ti tong bono jong iti. Kachang in ni din sah sah uve. Chung langa hon dih nasah uva. Pathen in katoh ho jouse sang hen itia le, amasapen chu chua um ding ahi na. For I desire mercy, not sacrifice, acknowledgement of God rather than burnt offering ati chu Hosea 6:6 a chu. Nathilto ho, napum ho thilto ho kangaichat kathum ahipoi. Nalunglai gil a keima neihetna, nalunglai gil a keima napumpia neingailut pa hi kangaichat chule kathum chu ahi ti chu. Hallelujah. Hichu hi Pathen toh kikah ding ahi khat te ho. Lakh 1 napeh na dinga cheng 1 pen. Meithainu sum toh ji pira chu ba kipah hi ong. Alungsung ji si chu khat te ho na. Eiho loi na tamjo ahi, amna ni houbung hi bong bong le ka ngaito le, sei ba lou na ri, ipi ham, kiselna changa kimang dan a um chu. Hiat ka to pou le, houbung mi chana dan a chu, mi pha i gel di hi kita chu, houbung mi a mi pha um jong le, Pathen a da mi pha na hi nei lou chu poimo jo ahin na. Chu chu hin khat te ho. Hichu chu hi ka conclusion nom na chu. Separate administration a thum nom e ha pan hin. Chuchu ipi ham tale, tua pan in bet hin keima kahi ding bang in leng ni hisahna lungsunga na. Hiche a chun keima na kitoh tang kati, tutia le Pakai sei phatah chu kaso ding ahi, ati ahi bou ve khat te ho. Tunin nang le kei lungthim a ana kidong to hitin, tunia i ngailhah uva pan hin. Summarize in bol vang veng kate, jo khat le, mihing hin 72 hours in thil ijat hi kiheimil nom, akiheimil e atiuvin. Nangho vang na brain hoi nan tin kei jong chi masanga chu heimil ho kahin, hin sei kit kate, kahin doh dei tai khat te ho. To answer nangho nan pe ding hi, chulanga khat, laiya khat, laiya khat, chunglang ho li o. Lhagao Theng kikoppi thei ahi itiu, dih e dih lou ham? Adih e tiu chu ipi ipi jeh ham, khat le thum isei in sei uvo. Amasapen chu, adih e chu ha sei tong o. Dih chu ha sei kati uva, sei jong umlou piu chu. Sei ging tang uvo khat te ho. Thil hettheina nei e ti chu le na. Anina chu, isei tam behseh a nahei vang uve khat te ho. Oimo poi ti ve. Anina chu, dei le deilou. Na, adei thei e. Athumna chu, thulhuhna asem thei e. Na, hichea chu mihing hichang inei jeh a ikikop thei chu. Na, inkote, insahte chu me thalkhat nahop chu. Akipa dan dan chu nahet e. Ipi jeh a ong me chu ahet u chu na. Kipa le kipa lou nei thei chu. Nangin jong hiche pe thei ding decision nalah chu. Thulhuhna nasep thei chu la na. Hiche chu kigom jeh a chu kikop thei ahi kati chu. Hiche chu umlou le thingtum somtum tobang kidi chu la kikop thei tadoh na. Hiche chu Lhagao Theng jong anei e tina quotation vang sei da tang katin. Hiche kikoppi thei ahi kati itiu ahi. Amen. Anina Lhagao Theng itia ichan ham itiu chu la. Hin sei diu le. Sei jing deu deu tang u, ipi ham? Sei kit uvin e. Ha? Hinge. Pengthah a chu chang hi ve ti uvin. Hoilai Bible chang a sei ong chu chu. Chu beh vang chu. Ha? Rom bung 8 chang 9. Hallelujah. Hiche tah chun abehse ding khat vang anga thotho nalai ana, Rom 8 chang 9 na chu, koi jongle Jesu Christa, Christa Lhagao neilou chu Christa ahipoi ati ahi na. Ahi, hiche nia inoho chang nahi ve ati khat um chu la Bible chang, ipi chang ahi ti tauve. Ho loi loi tong mo, no pang tong mo khat te ho, nupi ho ngan sin. Ha? Wa, hallelujah. Ephesi bung 1 chang 13. Pia chu ipi sei ham tile, natahsan uva chu, ipi sei a? Lhagao Theng a, mahar kinam nahiuve, ati e khat te ho. Hiche jeh a chu, hiche chu itahsan u ahi. Khat te ho, hiche thu hi Bible a ibehseh lou a le Lhagao thu ahin, thu min chom chom tamtah. Paul in Ephesi te koma toss around nabol ding mi tamtah aume, chuche chu la thu hi kingauvin atina. Ahile, Lhagao Theng chu ipi tani athumna chu, hoilai a um ham ati chu na. Pate ho. Amen. Hoilai Bible chang in asei a chu isei ahi ti tauve. Hinge, Korinth thot ni bung 1 chang 22. Ama hi melchihna aman ilungsung uva Lhagao Theng hi akoi ahi ti chu. Amen. Lhagao Theng kin hi ipi bol a ihung kisolpi ham, khat te ho. Nana jah nau chan a isei ho hi. Ole lam vet a nihung vet u hai. Hin sei diu le. Lhagao Theng chu akin hiche che ahi ti chu li tobang isei uvin khat beh nan sei diu ham. Ipi bol a hung ham, ipi kipiu ham. Kalse be na kanao chu chu ni na ya, avet na ka khat a chu sei be nalai tong hoi a hoi chu me. Isei thei lou uva. Ole, police baya langa lungthim nalai ham ahilou le. Ate ho, kei panlah dan neocha khat, kaphai katina vang hipon kabol chu, Pathen thu hi phatah in seta hen lang, chomkhat sao ta jongle, kakinot ji chu khat te ho. Kanot, kanot, kanot jing ta le, ka review ji ji in na, ana bol teitei vo khat te ho. Mi kive kal kula ta kive hung kei a. Ipi asei ham jong kihe talou, isei sei le kichai. Ayo, houin kai dan lou chu khat te ho. Min i vet sanga chu akhoh le, bila ya po le chu kinot not le na. Numa in Samsung kanei na, na in kakichoi u na, na Samsung hi not um chu, not na hi kai bol ji le, ka houbung a vang vang in, upa pu jong ipi bol ji a, not, I mean, mobile a ve lhung kei kei in tiu chu. Chi pa la chu kum meeting khat na hi, lamkai ho koma, lamkai ho, ahithei lou, upa pu na bol ji hi, bol ji ti ve khat beh in phonpi ve na. A ko ti lou mi ni het thim lou de katin ve khat chu amang an phong ta beh uvin na. Hiche a thu kisei ho hi thei san in kinot doh ji ji ti ve, ti hi in phonpi uvin. Apoimo e khat te ho. Na, phatah tah cha serious tah a ingai ding le cha hi kinot doh ding in lhun phat jong le ipi kisei mo tuni chu vetdoh chu pha hi lom na. Pa te ho la. Ipi bol mo mo hung kisol ham. O, Lhagao Theng in, in houpi in, na. O, gal hi tua hi, a hi kichai ding ahitai. Gam imu ding ahitai, kiti ho chu Pathen Lhagao Theng a pan ham. Kati ho mi seisetna le mi khat na kasei vang ahipoi. Eiho insung tunia ijat na diu vai. Ahi mong mong pa chu het hin a kan sei vang vai ahi na. Ama hung kisol louna pen tah chu number one i pengthah na ding bol dinga kisol ahi. Amen tiu te. Chuvang hei kit thei vo khat te ho na chi chan in na. Ani na chu Lhagao a hi kalse be nei thei ding hi aman athanopna le abol jouna tha chu aman eipeh u ahi ti chu. Hoiya kimu ham Philippi bung 2 chang 13 a hiche chu nasei ti chu la na. Hiche bana chun aga mi api ama um ho chu. Na, athu alina a chu mi abang bang hi ana tong dingin akouvin akou ho hi empower abol in amang e ti chu. Lhagao Theng natoh hi chu la hin koi hiti ve khat te ho. Ajeh chu Mark bung 3 lang chu vetna hile, chonsetna jouse kingaidam ding ahi, ahinla Lhagao Theng taitom avang iti hijongle kingaidam lou ding ahi ti chu tijat um tai chu khat te ho. Tua hi, i umchan dan hi thim vet vet na le, ipi ti ham i Pathen mu dan, i thu het dan u hi, a hap hap ma he nu, 9%, 97% hi de, ipi percent hi anom ke ta lou. Ama hi nop ta, i thu i seisah u chu. John bung 16 langa chu vet na le, ama hung phat le, kei a pat a, a la a sei son ding ahi ti chu. Kei a pat a la lou, imacha a sei lou ding ahi ti chu, Jesu Christa in ama tah in asei chu. Jesu Christa chu ipi bol a hung ong. Leiset lenggam tung ding a hung am. Leiset a hou le nei le gou ho mo jouse bolpi ding a hung ham. Hin donbut jiji tong vo khat te ho. Hilou be hi chu. Ama chu, ahung thoudoh nunga seiji ho toh kimu ta, seiji ho chun ipi nadoh nalai ve. Pakai tua hi Israel te lenggam natundoh ding tam nati nalai u chu. Hilou ve, hilou ve. Katundoh ding lenggam chu Lhagao lenggam ahin chu, chu tua hi kahung tundoh ahitai ti hi chu khat te ho na. Ahi chi pan chun Lhagao Theng koma hi nge Kuki te agampi ding thu sei ne ti am. Lhagao Theng koma chi in la gal u kichaisah ding thu kaseipeh nati am khat te ho. Tuni hin risk mo la la in kate kasei sei le emotional kahi deh deh. I chonse behseh ve kati chu. Tijatna jong het lou chu. Lhagao Theng hi bang tijat um ta chu. I nop nop i seisah u chu. John MacArthur in Lhagao Theng a direct a ama demna hi taitomna khat nahin, abol lou kibolsah hi taitomna lentah khat chu ahi ti chu khat te ho. Abol lou beh khat in kibolsah sah kum. Na, bolsah poi ti ve khat te ho. Nang le kei tunin chi kichin hi ti ve khat te ho. Pathen thu hi kasei hi. Na, kei nop nop kasei hi poi e. Hiche lai a ama nabol dinga asei hi ipi ham. I pengthah ding, i pengthah jou a Jesu Christa dungchan i phatna dinga bol, thanopna le boldouna tha aman eipeh ding, aga eipeh ding u, chule bang bang hi imansah ding u ahi bouve. Hiche chan bon hi, chang jong kichang lou lai a, hiche bana chu chom khat kichang ding na. Phattheiboh ka thum thum in million i kaisah tai. Million a kahung kai nunga chu nangho toh hin houkhomna phat kahung man dem, mang lou ding kahi. Bible chu kasim phat, phatna kanei dem, kasim man lou ding ta chu. Nunglhei malhei katho ding chu. Hiche pa chu Pathen in eibolpeh ding. Eingailutna le ama toh kikop ding bou bou chu eibolpeh ding chu. Hiche lou chu eibolpeh lou beh ding chu na. Hiche chu ahi khat te ho isei be nom chu. Tamtah isei tan, Lhagao Theng in eiho koma asei nom chu tuni in. kei hi na lengpa kahi in, kahi ding bang tah in nei koi tan ti ahin, taona chomcha hin nei inge kate. Hallelujah, Emmanuel Pathen vangsang chungnungpen a um, na thu hi ahing le ahat ahin, nangman nei seipeh uvin, nei ngaipeh uve ti hi ka tahsan na koma kipa thu kasei e. Mei khat le ni khat a thu seichai a kikhel ding thei thil ahipon, ahinlah tuni hi nangma in Pakai, aneisa ho jong na peh be nan mangcha in lang, anei khalou ka um uva jongle tuna pan in Pakai Lhagao Theng, nangma chenna in theng kahiu, keiho, Ephesi, I mean, Corinth bung 6 langa asei bangin Pakai, nangma in theng kahinau hi khat beh kahet be uva, kahet them uva, hinna kanei uva, kikhelna kanei uva, na lung u ka mimal uva, ka to uva, ka houbung uva, ka pumpi uva, na lung ka to theina in phattheiboh dingin kahung taovin ahi. Seikhel, seival jong kha nei ngaidam ding jong kahung tao kit nalai in ahi. Chule hiche houbung jong Pakai na phattheibohna tuna chan geiya nan chansah a, na mapuina chansahna, chansah jom peh dingin toh, kipa thu puin ngap ka Jesu Christa min in ka tao e. Amen. Kipa e.